Tapos bro, sa bahas picha Go 98 YouTube channel. Ito sa mobile repairing. Tapos bro, ini ka phone. Kini ka phone kini ka Oppo A15s. The customer yang yung kini ka phone kayu ka pick up. The providing terekam tu kayu ka pick up. The ka phone kala damage kuri ora. The iya pempet lang ka phone kadang long na em. Ini check menta bagan pe kini ka phone kadang long na em. Ban sna. Check line by line detail te bas ko ru bitri ru yong ba bitri tang sipang tu la lukloi ha bitri ru long lukloi ba te yong pes bitri ko no long nam long te bas ko de benang long ka phone sa sna da long ka phone na sna ra te pro bro ta bang nera ta stan ka kam kan pe in ka phone man check in ka phone kom na kadang long nam long te de belong tang baru khat ka pas chung ni baru khat long adu ka ring adu back frame adu ka frame bak screen bak back screen glass nadin kamera glass nadin wah bang lut bak kamera kamar yang bating tay kam tengah make kam ta bang check mata bang pi phone kum nakalong ta top bro ta kana bang nera ta long bay ne ha video kana ba fin I kuno kum tra ka nga ka biang namyang ta top bro ta kana bang nera ta sa kam to lama te bro tening ada bang gini berkhan te mentang hampu selesai gini te mentang soal cek ke motherboard kuno kalong motherboard kadang la 6 peran kam cek gini motherboard line by line kuno ka phone te battery cek stok siam kini siam bro te mengimpi mentah kuno ka phone kalau mau lah ta bro ta ka phone kanang long tang bitri tam long so ta bitri ngap kelem bitri ru ta tangan fix ke problem baru jangan ka phone ta frame tam long so tam tangan ada kan frame tamai dan ta song screen ba frame baru khat si jaga antar pa ne ta penap san kita baru khat baru kam bade penap ni ta penap ni baru khat ta bro ta rambang nera ta sedang kam tu lama
te peluk te ke frame do ni tam long show kan ke frame te kan ke frame kan long show teng tang ham ai kan ke frame thamai te kan ni thamai ham an ta ten panai lo kan ni baru khaj te maka phone ru kan long thamai be hi kalang lang state tang sfen tang fingerprints ulang balik te kan ni kan yang blue te peluk te kan bang ni sudah welcome to drama. Ta peluk bro, ta ada ke phone ada belai kenta, ta nyempet ke phone kena long. Ta phone ta. Te peluk bro, te ke phone mentah. Adap te mentah ngan cek ke phone, dah pasport di batai depan kan dah. Te nen cek pai ke phone. Te bateri kat lai persen, okey. Te ni ke phone cek nak call tu. Call kata. Te cek mentah ni. Telepon kena lang, tetap belum up, belum down, belum long. Tetap program, telepon ladap, kena tetap ke phone ladap, labet. Kini kita baru berkejung ini, kini teman-teman kamsu, teman-teman berkini dah. Saya bro, teman-teman terekam juga kebiaran biang, tapi saya komen, saya like, subscribe, saya share lang dan lang kabala. Ya, boleh sebut ke jarum ini, saya isin. Saya esok, bro.